Ko mi je spavao sa ženom od vas? Nek se javi, jadna li mu majka. Nemaš ti toliko metaka, jarane, koliko bi trebalo. Hajde, belen, Sulju, sjed vamo s nama, što se uzdigo. Sulju, aj bogat, nešto me nervoza ufatlo, ne smijem, a osjećam da je dobitak. Aj boga, pogledam te brojeve za loto u novnama, pa vidi ima li ih na listiću. Aha, da vidimo. Evo ga bogam prvi jarane imao. Evo ga i drugi. Jo, je sretan jarane, evo ga bogam i treći. Jo, jes mi ti sretne ruke, Sulju. Evo ga i četvrti bolan. Tu, jarane, tu. Jo, evo i petog jarane. Tu, Sulju, tu, jo, što te volim, Sulju. Šemsu, častim, bolan, daj svima u kafani nek piju šta god hoće. Aj Sulju, još jedan broj, samo jedan broj, bogat sam, Sulju. Evo ga i šesti jarane. Jo, samo ne znam hoće li se ovaj priznat. Šta bolan, šta je bilo, Sulju? Ma ovaj šesti s nešto prekrižio, bolan. Šemso, daj mi pušku, Šemso. Zdravo rođaci! Ako želite biti deo ove nove emisije Kafanski Vicevi, onda nas potražite na Facebook stranici KafanskaTV i potražite informacije kako možete vi da učestvujete u pravljenju ove emisije. A vidimo se rođaci u kavani. Ja častim.